salió de la nada! Tenemos que trabajar mucho en tu técnica de vuelo, amigo. Esa cola modificada que te hice no permite buenas maniobras de rescate, ¿no crees? Ah, parece que encontramos otro, amigo. ¿Ah, qué? ¿Quieres una disculpa? ¿Es por eso que estás haciendo rabietas, bebé dragón? A ver, ¿qué te parece esto? ¿Lo estás sintiendo? ¿Ya sientes mi sincero remordimiento? Ay, por favor, sé que nunca lastimarías a un inocente. ¡Ay, tienes razón! ¡Tú ganas! ¡Wow! Esto es serio. Dragones y vikingos, enemigos otra vez, entrando en combate hasta la Oye, ¿sabes que eso no se quita? Oye, ¿qué nombre le damos? Axila la mira, me gusta. ¿Qué dices, amigo? ¿Crees que encontremos trepatroncos en ese bosque? ¿Un par de susurros mortales entre las rocas? ¿Quién sabe? Tal vez al fin logremos encontrar otro furia nocturna, ¿no crees? ¿No sería increíble? ¿Qué opinas? ¿Seguimos adelante?